berbuatlah kebaikan dalam keadaan yang bagaimanapun, walaupun kebaikan itu tidak mendapat penilaian daripada manusia, artinya tidak mendapat penilaian baik. Ketahuilah yang bahwa ubé ék na jeuet tanyoe peubuet kebaikan uroe nyoe. Meunyoe taneuk mita kebaikan nyan beudianggap baik lé manusia, nyoe gohlom teuntée ék. Karena hana mandum manusia seunang deungon kebaikan yang kita kerjakan. Bahkan kadang-kadang manusia yang hana trok lagée heuet jih, maka ubé ék na jeuet baik yang kita kerjakan, tetap bukan baik dalam pandangannya. Maka teruslah geutanyoe bergerak dalam bidang kebaikan-kebaikan, walaupun tidak ada penilaian daripada manusia yang lain. Karena pakon? Geutanyoe han ék tapeuturot nafsu jih, maka jih han akan mangat bak dinilai geutanyoe dalam kebaikan tersebut. Istiqamahlah, karena geutanyoe yang fokus adalah asai mantong yang takerjakan itu baik dalam pandangan Allah, tidak melanggar dari syariat geutanyoe, selesai. Hana peureulée penilaian dari manusia. Karena taneuk mita penilaian manusia, nyoe geutanyoe han ék taneuk bi, han ék, han sanggob, han mampu. Kiban cara geutanyoe peubuet kebaikan beubaik juga dinilai lé manusia.